i yellan. Belli akka i d-nɛa ṣṣeḥ. Nekk, ayen d-tenniḍ akk, j'étais d'accord yid-k nekkini. Donc, mais tella yiwet lḥaǧa kan, je sais pas, ur ẓriɣ ara amek ad k-d-iniɣ. Nekkni nettarra-tt tma nebɣa ad nexdem tamurt-nneɣ, qqan tixra i la critique, nɛedda ar wayen nniḍen. Tfehmeḍ? Ad neṭṭef kan ayen ɣ-iɛnan, ad neṭṭef ayen, amek ad k-d-iniɣ, ad nẓer kan les bonnes choses bac i ɣ-ittɛawen bac ad nqeddem ar zdat. Bon, c'est bien ayen akka txeddmeḍ, ttabaɛeɣ tous les jours, ẓriɣ ayen akka teqqareḍ, tessakayeḍ-d imdanen, d ayen yelhan, tfehmeḍ? Wigi, am akka i k-d-yenna wergaz i iɛeddan uqbel-iw nekkini, yenna-ak, ad ssin par tous les moyens amek ad d-ruḥen s la politique, amek ad k-sxedmen, ma ur zmiren ara ad k-ttarren la domination, ad k-ssagden, tfehmeḍ? Ouais, voilà. Donc, il faut pas trop, il faut pas en tenir compte, tfehmeḍ? Sɛiɣ, ma tebɣam, akka pour détendre un petit peu l'atmosphère, sɛiɣ yiwet la blague, d tamecṭiṭuḥt. Ma ad tdétendre cwiya l'atmosphère. C'est des formes de menaces i ixeddem wagi, hein. Ah, les menaces, akka i yettwaxdam de façon wigi, d ayagi i ɣ-inɣan, ẓer s teqbaylit i d-ihedder d aqbayli, mmi-s n tmurt et tout, mais c'est bon, à cause de lɛibad, imdanen, wigi si nugan ad naẓ ar zdat, tfehmeḍ? Il n'y a plus nehder fell-as, ixdem ccɣel-is, nebloki-t, ad nkemmel amecwar-nneɣ. Ini-d la blague akkin tura, ma akka. Donc, yiwen, nniɣ-as yiwen d ineslem, tfehmeḍ? Iruḥ ar yiwet temdint, ittdewwir akkagi deg yiwen ukarti, yettnadi la poste. Ur tt-yufi ara, ixemmem akka, yufa-d yiwen usekran akka ɣef trottoir, yeqqim. Ixeddem la manche, ihedder weḥd-s, yettqeṣṣir d wid yettɛeddin, tout, yesker. Ixemmem akka, iruḥ winna yenna-yas, iruḥ ɣer ɣur-s, yenna-yas, ma tzemreḍ, ma ur ẓriḍ anda i d-tezga la poste, ma tzemreḍ ad yi-tessekneḍ abrid, ad ruḥeɣ ɣer la poste. Alors winna yessken-as abrid bac ad iruḥ ɣer la poste, mi yettmesxir akka cwiya fell-as, yettaḍsa. Ixemmem akka winna yeṭṭef abrid-is, iruḥ yufa-d la poste, ixdem ccɣel-is, ami ifuk, yuɣal-d ar winna. Ar usekran-nni, yeẓra-t akkenni, s leɛḍeḥ-as, ad s-yaɣ amek ad tawi deg ubrid n Rebbi, winna, tfehmeḍ? Iruḥ ad s-ixdem la leçon i usekran-nni, s-yeqqar, tura, ɛṭik ṣaḥḥa imi d-tessekneḍ abrid, wihin tihin, yenna-yas, mais ayen akka txeddmeḍ diri-t. Yenna-yas, amek akka diri-t? Yenna-yas, ad tsekreḍ, yenna-yas, mačči d abrid lɛali, yenna-yas, nekkini ruḥeɣ-d bac ad k-awiɣ, ad k-sekneɣ abrid n Rebbi. Yettaḍsa winna, yenna-yas, ruḥ, yenna-yas, abrid n la poste ur tessineḍ ara, truḥ d-tessekneḍ abrid ar uxxam ar Rebbi. Yenna-yas, dayen tekfa. Ṭṭef abrid-ik, aql-ik ad s-tiniḍ i wagi. Ad d-yas yiwen. Akka, a Lbaz, tanemmirt ɣef wayen akka txeddmeḍ, bon courage. Tanemmirt s usiwel-inek, ǧǧiɣ-ak talwit. Tanemmirt, ar tikkelt nniḍen. Saḥit. Bon, yella yiwen yeqqar pour la première fois, il est en train de supplier, mačči ula ara daki, bac ad, voilà, pour frustrer les gens, ad ssiwleɣ i gma-tneɣ aki, simplement moi. Ẓriɣ ara gma-tneɣ d weltma-tneɣ, ur ẓriɣ ara. Ad ssawleɣ. Allo, allo. Allo, azul a gma. Azul a gma. Azul, ansuf yes-k. Ansuf yes-k. Lɛebd-agi, incroyable, mi s ibraḥ Rebbi, d acu ara k-d-iniɣ? L'essentiel, c'est d kečči, tfehmeḍ? L'essentiel d kečči. Ne te décourage pas. Akka. Kemmel. Ayen i tuḥwaǧeḍ dans tous les domaines, a gma, aql-aɣ d yid-k. Tanemmirt-ik a gma, tanemmirt-ik tameqqrant. Tfehmeḍ? Surtout, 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 kemmel deg ubrid-ik. Dis ce que tu penses, il y a que la vérité qui compte. Exactement. Voilà, c'est ce que je pense. Wa akka lɛibad am wigi, akka lɛibad am wigi, ẓriɣ, efk-asent la parole i tmeṭṭut taqbaylit. Bezzaf ttwaḥeqrent sur tous les domaines, tfehmeḍ? Efk-asent la parole. Win i yebɣan ad tt-ifhem, ad tt-ifhem, ad k-iseɛǧeb, win i yebɣan ara iɛedda-t ṛṛay, tfehmeḍ? Surtout, surtout, qqim amek i telliḍ, c'est tout. Ah, je peux pas changer. De toute façon, xas bɣiɣ ad beddleɣ, ur zmireɣ ad beddleɣ. Mi widak-a, la deg tmurt, la dagi, même s leḥkem n D imsixṣren. D imsixṣren. Yiwen akka, semḥ-iyi, neɣ yiwen akka am nekki, yiwen akka am nekki, jamais sɛiɣ amek ara, jamais selleɣ i Leqran-agi, jamais serɣ-as, anda i t-ufiɣ ad t-ẓapiɣ. Anda i t-ufiɣ ad t-kupiɣ. Voilà. Win yebɣan ad s-isel, ad s-isel. Ɣur-k akka, nessared, nesɛa, nekker-d akk deg l'école-nni, avec tous mes respects, nekker-d akk deg l'école-nni, balak lɛibad ur sen-yesseɛǧab ara ad susmeɣ. Tfehmeḍ? Fa win yebɣan ifhem-itt du sens, du bon sens. Nekker-d akk s tɛerbubt-agi, nekker-d akk, d acu i d-neffeɣ? D acu? C'est qui qui a créé un ordinateur neɣ un logiciel? C'est un être humain. Eh oui. C'est un être humain. Ad teqqleḍ, ad teqqleḍ, ad teqqleḍ, ama d l'intelligence humaine. Eh oui, d tidet. Tanemmirt usiwel-inek a gma, llan aṭas bɣiɣ ad ṭṭfeɣ wigad yessawalen, ma ulac aɣilif, d lweqt. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik keččini d-yessawlen. L'essentiel, qqim amek i telliḍ, et bon courage et bonne continuation. On tient bon a gma, tanemmirt-ik a gma. Tanemmirt, tanemmirt a gma. Voilà, tanemmirt. Voilà. Malheureusement, llan yimdanen akkagi, eh ben, vous êtes là, vous êtes là, tettmuddum-d lkuraj, teẓram belli que le sujet-agi, il est très, très sensible. Di tsurfem. Le sujet-agi, il est très, très sensible, mais bdiɣ ad hedreɣ yes, ẓriɣ belli que il va y avoir des attaques de partout, wigad ur yettɛaǧab ara lḥal et tout ça. Mais franchement, c'est le but. Il faut confronter les idées. Il faut confronter les idées bac ad d-iban, ad d-tban tidet. Voilà. Parce que ma d agla, ur yelli ara wannect-agi, wi k-ila d-issawalen akka, wi k-d-yettprovokin akka irkelli. Pour moi, kini, il justifie ayen ad d-qqareɣ akkagi, ayen fuɣef neddukel taki irkelli, d tidet. C'est-à-dire, il justifie. Voilà. Donc, ɣilen nitni ahat usan-d i wakken ad aɣ-d-contrarier, i wakken ccɣel ad aɣ-nbehdlen neɣ acu, nitni, c'est bien le contraire. Nitni ad ttaken isem-is des justificatifs encore plus. Ad ɣ-ttaken lǧehd. Parce que ad d-banen belli nella. Wigad akka nettdénoncer akka acḥal ayagi, atan ad ttbanen feḍḥen-d. Voilà. Nekkini, j'aimerais bien, de temps en temps, ad yili akka yiwen neɣ acu, ad yehder, ad yili ayen i s-yehwa, c'est pas grave. Ma yella ur d-yergim ara akka direct, ad ikontrari ɣef yiman-is. Mačči am wakken ikumaṣan ad d-yettmenasi ccɣel d les menaces direct. Waki ur ten-qebbleɣ ara. Kan yeqqim kan d les idées, xas d tigad, ẓriɣ tikirwac tizemrin, ur d-yuqiɛ ara lmeɛna. Bien sûr, dans le cadre du respect n teqbaylit, évidemment. Ur ḥerreɣ ara deg-s. Mais, ben, si on a la loi, la, acu d-yewwi la loi, le tribunal yella daki. Yeɛǧib ara lḥal, ẓer acu. Bon, nekkini bɣiɣ ad k-id-iniɣ gma-tneɣ akka, effectivement, bɣiɣ ad fkeɣ awal i teqbayliyin, ur ẓriɣ ara ma kra n teqbaylit i yebɣan ad d-yalin ar udaɣen, surtout tin ur d-nuli ara déjà, nehder-d ɣef surat nnisa, nehder-d ɣef tilawin. Suref-iyi kan a gma Akli. Donc voilà, ma la kra n tin yebɣan ad d-yalin, voilà, mais mačči, voilà, ad d-tili kra n teqbayliyin, puisque teɛna-tent temsal, ad ẓreɣ est-ce qu'elles sont convaincues, est-ce que, amek tuɣ ttwalint avant, ma yella kra n l'expérience ad aɣ-d-tini, y a pas de souci. De toute façon, je vous assure l'anonymat, neẓra amek teddunt temsal l'anonymat, am d-siwleɣ a weltma, a taqbaylit, akken i m-yehwa, ur d-qqareɣ ara isem-im, y a aucun problème, ali-d hder-d, ini-d ayen i kem-iceɣben, y a pas de problème. Mačči ad nehder ɣef teqbaylit, umbeɛd taqbaylit ur s-nettak ara awal, neɣ taqbaylit-nni elle-même ad tili ccɣel am akkenni, ad tettkukru. Nekkni ayen la nxeddem justement bac ur tettkukruḍ ara, bac ad m-yekkes lṭrak-agi, bac ad thedreḍ en toute liberté. C'est ça notre travail. Parce que la société-nneɣ ad tettixed. Ad tili weltma-tneɣ Tala Wadda, bah, nniɣ taqbaylit, d taqbaylit ula nettat, puisque tiḍnin agint ad d-alint, neɣ agint, neɣ, bah, il y a plusieurs raisons, nettlummu ara, ils sont libres. Azul fell-am a Tala Wadda. Ansuf yes-m. Arǧu, suref-iyi kan, ur t-xdimeɣ ara le son, arǧu, arǧu. Allô? Oui. Oui, tura xedmeɣ-d, parce que tuɣ coupé, suref-iyi. Ansuf yes-m, azul fell-am. Azul fell-ak. Nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ awal, parce que ɛla jal surat Nisa ayini. Akka kent-ḥkuɣ, ça m'est arrivé il y a 3 ans. Ruḥeɣ pour aller voir quelqu'un de la famille qui vient d'accoucher. Ruḥeɣ avec une tenue, avec un short, des petits débardeurs, des tongs, des trucs comme ça. Imi wwḍeɣ ɣer dinna, yenna-yi-d wergaz-is, yenna-yi-d, qqim-d kan, yeddem-d livre-nni, si je peux me permettre, livre-nni s afuḥan, ay tura yettfuḥan akka yini, parce qu'il pue. Yenna-yi-d ilaq ad m-d-ɣreɣ surat Nisa. C'est pour ça, je sais pas, certainement, j'aurais bien voulu savoir est-ce que ça existe. Surat Nisa, son but, pour me dire, c'est-à-dire, ilaq ad xedmeɣ lḥiǧab. Parce que tinna la famille, ad texdem lḥiǧab, tettamen, truḥ à l'université, tewwi-d lmaster n lḥiǧab, ad tenzem, tuɣal-d. Voilà, malheureusement. Akka i d tiqcicin. Et pourtant, ɣran, tettɣar akka surat Nisa, akken i d-nadi. L'université ikelli, qqlent-d s lḥiǧab, lmaster, neɣ s dduktura n lḥiǧab, ad tt-neslemt. Akken ma llant. C'est rare ad tafeḍ yiwet i teṭṭef deg teqbaylit-is. Ouais. Qqlent akk d tiɛerbubin. Ouais, c'est une vraie catastrophe. C'est une catastrophe. Le problème, ur ẓriɣ ara ma ur teṣleḥ leqraya-agi-nsent, ma yella ur ssexdment ara leqraya-nni ɣrant akkenni bac ad ɣrent acu d-yellan di Lqur'an, quand même ḥusent ad fehment. Bah, à mon avis, ma ara s-tiniḍ i yiwen, qqim-d ad d-ɣreɣ surat Nisa, c'est que soit tu l'as lu complètement, tu n'as rien compris, ou tu as compris, tɛemdeḍ. Exactement. Un des deux. Nekk mi d-yenna akken ad m-d-ɣreɣ surat Nisa, nnas rǧi tsemḥ-iyi, ak-d-iniɣ yiwen wawal, nnas, amek ɛad i tzewǧem, ça fait pas longtemps, non, ça fait aseggas kan mi tzewǧem, tesɛam taqcict-aya. Nnas, par contre, rǧi ad k-seqsiɣ. Nnas, xẓer kan deg livre-nni-inek ma yella tella surat Rriǧal. Oui, c'est vrai, c'est intelligent, tagi. Bah, amek i tella Nisa, ulac Rriǧal. Nnas, zwir-d qbel, deg le verset-nni Kuran i k-id-ihedren ɣef irgazen. Quels sont leurs devoirs, quels sont leurs... Umbeɛd ma ad ilin nefra-d tinna, ad nɣer imir tin surat Nisa. Ah, yenna-yi-d surat Rriǧal ulac, nnas ad k-d-iniɣ awal. Belleɛ kan livre-nni, voilà. Parce que truḥ mi d-iwweḍ surat Rriǧal, truḥeḍ ad nehder. Voilà. Umbeɛd nnas ad k-d-iniɣ awal, nnas on va aller droit au but. Si c'est mon short qui ne te plaît pas et mon débardeur. Voilà. Nnas, ad xedmeɣ demi-tour tura. C'est ça qui les dérange, ouais. C'est ça qui les dérange. Mi s-d-nniɣ akka, ini-d xaṭi, a xalti, mačči d ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ. Nnas apparemment, de suite, suffɣet-iyi-d Lqur'an. Nnas ad k-ssnem-iyi, ur ttamneɣ s Rebbi-nwen, ur ttamneɣ s cciṭan-nwen, ur ttamneɣ s zzemmur, ur ttamneɣ s uqjun-inu, ur ttamneɣ s kullec. Ur ttamneɣ kan i yellan deg ddunit-ayi, tout ce qui bouge. Déjà, voilà. À la base, acu t-yawin déjà me déposer même la question, akka, ɣer, oui, parce que nekk, je suis pas bête. C'est déjà une provocation, ar ɣur-i. Lawd qqaren-as à son âge, elle met des shorts. J'ai toujours mis des shorts de toute ma vie. Qqaren-as à son âge, elle met des shorts. Attends, je pose la question à l'antenne. Est-ce qu'il y a un âge pour s'habiller ? Il y a un âge pour mettre des shorts. Il n'y a pas d'âge. Exactement. Voilà. Déjà, à la base, parce que Fransa, il a une forme de laxisme, hein. Akken i d-yenna, sliɣ-as i Yeḥya, ixeddem wila di Marikan, yenna-k, di Marikan, lukan ad s-tiniḍ i yiwen, ad s-thedreḍ ɣef ddin-nnek, ad s-tiniḍ ayɣer tumneḍ s ddin akken, ɣer ad txedmeḍ akka, ad yessawel la police, ad asen-ak-ddmen. Tu n'as aucun droit à s-thedreḍ i yiwen. Oui, en Amérique, parce que c'est des conservateurs. Non, ur tesɛiḍ ara droit ad thedreḍ i wayeḍ ɣef ddin-nnes. Kul yiwen, voilà. Ur s-poseḍ ara les questions ar txedmeḍ akken, neɣ ar tettamneḍ ara, neɣ acu. C'est pas ton, tesɛiḍ ara le droit. Ma yella, xaṭer, oui, nnan-iyi-t-id déjà, nekkini nnan-iyi-d blasphème. Nniɣ-as arrêtez. Allez, ruḥemt deg dictionnaire, ad twalim qu'est-ce que ça veut dire blasphème, ma thedrem-iyi-d. Nniɣ-as Lqur'an-nwen, déjà, ddin-nwen, Rebbi-nwen, ay iɛerbuben, c'est un blasphème. Voilà. Non, netta yesɛa le droit ad d-yini, إنما المشركين نجس. المشركين نجس. Ad yettragam isem-is القردة والخنازير. Netta Lqur'an yezmer ad ɣ-d-yini belli kunwi d nnǧasa, vous êtes qu'impureté. I wigad ur nettamen ara irkelli, neɣ yettamen s ddyanat wiyaḍnin, nekkini ad ssusmeɣ, ma ulac atan je blasphème. Eh ben, je blasphème ula d nekkini. Voilà. Win i iḥesben d nnǧasa, ḥesbeɣ d nnǧasa ula d netta. Point à la ligne. Teddez tebres. Voilà. Par contre, pour finir, ad ḥkuɣ une petite blague. Yerna c'est véridique, hein. Teḍra deg uxxam-nneɣ, asmi on était adolescents et tout ça, nekk sɛiɣ kra n yegma-nni ameqqran-nni, qbel ad d-yawi, bon, malheureusement, ad d-yawi tiɣirdemt-ayini, c'était quelqu'un de très, tiɣirdemt, ouais. Qbel ad tt-id-yawi, xaṭer teqseɣ akken ma nella deg la famille, malheureusement. Qbel ad tt-id-yawi, c'était quelqu'un de formidable. Yenna yekker-d ṣṣbeḥ, yekkat-d ugeffur, yekkat-d lehwa. Tenna-yas, mbeɛd yesla i yemma akken thedder, ayu lehwa yegguma ad tɛeddi. Yenna-yas, ah, a yemma, yenna-yas, ur teẓriḍ ara yeɛni acu ara yekkat lehwa. Yenna-yas, d Rebbi i yeǧǧa lɛud la douche yeldi ɣiṭli leɛca. Yenna-yas, c'est pour ça tekkat lehwa ṣṣbeḥ-aya. Yenna-yas, yetturib lɛar lɛid la douche mi yedewwec. Voilà, voilà, c'est ça, ouais. Comme par hasard. Voilà, Albaz, ad ǧǧeɣ awal i widak-nni. Comme d'habitude, Tettawiḍ-d un peu de fraîcheur à live-agi ma d-taliḍ kemmini. Un coup de fraîcheur. Non, franchement, j'aimerais bien savoir, est-ce que tamsalt n lḥijab, il y est dans le verset, dans la tasurt-agi-nni? D problème, d problème. Kra qqaren yella, kra qqaren ulac, ɛeddi tura fru-tt kemmini. Tella yiwet l'aya i d-iqqaren, voilà, Rrasul, ḥjeb tilawin-ik akked tilawin n lmuminin, wayeḍ ad k-inin ur yebɣi ara ad d-yini akka, yebɣa ad d-yini lḥaǧa tayeḍnin, tella di, ayɣer la kra tfehmeḍ? Wellah, atni d lɛulama ur fhimen ara, ur ttefrin ara gar-asen. Donc, asmi ara ttefrun gar-asen, ad nẓer. Aɛraben ur ttemsefhamen ara gar-asen, ad d-asen tura les Kabyles tura qui interviennent, yerna les Kabyles, je leur pose une question. Est-ce que tu connais ton histoire? Est-ce que yessen l'histoire-ines netta déjà? Muqbel ad truḥeḍ ad tḥefḍeḍ Lquran. Apprends d'abord ton histoire. Parce qu'il apprend son histoire, ur yettmil ara ɣer tɛerbubt. Jamais. Parce que ad iwali taɛerbubt-agi, elle fait entrave à sa culture et à son histoire. Ẓriɣ weltma, ad m-d-iniɣ ad kem-ǧǧeɣ ad ṭṭfeɣ asiwel-nniḍen, parce que ass-agi ilaq ad ḥebseɣ à 20 heures pile. Merci beaucoup, tanemmirt. Ǧǧiɣ-am talwit, ar tikkelt-nniḍen. Ǧǧiɣ-ak talwit, ṣaḥḥit. Voilà. Donc, tenna-d ad d-ssiwleɣ i Ḥarbi d weltma-tneɣ daki, tenna-k sawel-iyi-d. À moins que le pseudo, zeɛma d argaz neɣ d tameṭṭut, normalement d tameṭṭut. Ad ssawleɣ i weltma-tneɣ-agi. Cbiɛ Rebbi d asiwel aneggaru ara d-ssiwleɣ. Ur ẓriɣ ara l'âme-agi, est-ce que d tameṭṭut neɣ d argaz? D argaz i ttwaliɣ. Ah, non, mačči kemmini, suref-iyi. Tuɣa heddreɣ i wayeḍnin. Azul, ansuf yes-m. Azul fell-ak a Lbaz. Azul, ansuf yes-m a weltma. Atan usawaḍ ar ɣur-m. Tanemmirt, tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Ulac uɣilif. I d-yefkan azal i le débat, parce que d ayen ixuṣṣ-aɣ wannect-a, ixuṣṣ-aɣ wannect-a, c'est le Coran, ça devient un obstacle, neɣ mačči un obstacle, un tabou, il faut débattre de tout, tout est débat. Et c'est pour ça, tanemmirt aṭas, aṭas, i d-yefkan justement la parole i wannect-a, et la liberté de parler de ça. Et je voulais juste ak-d-iniɣ par rapport à, il s'appelle Gaston, c'est ça? Eh, Gaston, ouais. Atan bloqué tura, mais y a pas de souci. Juste deux choses. Oui, c'est bien, c'est bien. C'est bien le débat parce que c'est bien le débat parce qu'il a juste prouvé l'ignorance de ces gens-là. Je m'explique. D'abord, le seul argument qu'il a donné, c'est le prétendu chiffre 19, que beaucoup de musulmans, que beaucoup des gens comme lui disent de l'existence apparemment d'un chiffre 19 qui se répète dans le Coran. D'accord ? Mais il n'a même pas su, il n'a même pas été capable d'expliquer ce qu'il voulait donner comme argument. Il n'a même pas été capable, le seul argument qu'il disait, c'est le chiffre 19 du Coran, je ne sais plus quoi, acu l'ayat-agi. Ils n'ont pas d'argument. Ils n'ont pas d'argument, et quand ils manquaient d'arguments, d acu i d-yenna, d acu i d-yenna, le blasphème est un délit. Or, le blasphème n'est pas un délit en France. Des attaques personnelles, quoi, en quelque sorte. Ouais. Le blasphème n'est pas un délit en France. Et on est heureux, c'est heureux ainsi, on a le droit de critiquer toutes les religions, y compris l'islam. Exactement. Y compris l'islam, il y a énormément de choses à dire, puisque thedreḍ-d ass-a ɣef tmeṭṭut, et c'est très bien, tenniḍ-d awal i yelhan f surat Nisa. Il faut étayer les propos en donnant des exemples, en donnant des exemples de la pratique i yellan deg lweqt n Muḥemmed par Muḥemmed. Akken i thedreḍ f ssabaya, donc les captives et les esclaves, il faudrait étayer avec des exemples, taqsiṭ n Maria la copte, donc la chrétienne, taqsiṭ n Safiya, taqsiṭ n Rayḥana, taqsiṭ, Ad tent-id-nini irkel yiwet yiwet, petit à petit. Donc, ilaq ad tkemmleḍ f tmeṭṭut parce que justement, on a tendance, amek i s-qqaren, nettamen s wayen ur neɣri ara, s wayen ur nefhim ara, donc nenna-yas d awal n Rebbi, donc comme d awal n Rebbi, dayen, il faut pas yiwen ad t-critiquer. Non, llan des exemples anida d-sfehmen, ad d-ldint wallen, ad d-neldi allen n lɣaci, avec des exemples i yeḍran, llan deg tektabin-nsen, mačči deg tektabin n lkuffar akken i sen-qqaren, deg tektabin-nsen i d-uran wannect-a, d acu i yexdem Rebbi, d acu i yexdem leur prophète i Safiya, d acu i yexdem leur prophète, ou mačči kan le prophète d'ailleurs, d acu xedmen i Maria, d acu xedmen i Safiya, d acu xedmen i beaucoup, beaucoup, beaucoup de captifs, almi d Daesh d'ailleurs, i xedmen i les Yazidis. C'est exactement ça. C'est exactement ça. Donc, ilaq ad neldi allen i tmeṭṭut, i urgaz, ad nwali, ad nwali l'obscurantisme, d acu nella, d acu nella, d acu ɣ-sseɣlin, d acu ɣ-sseɣlin, justement. Et puis aussi, il faudrait faire un truc, il faudrait faire, et ce jour-là, bien évidemment, je te proposerai d'intervenir sur les controverses, sur les contradictions scientifiques de le Coran. Parce que ils disent que toutes les preuves scientifiques, que toutes les découvertes scientifiques de le Coran, ils ont même pas été capables d'en faire une seule découverte, une seule. Zéro. Une seule. Walu. Ils ont, allô ? Nniɣ-am zéro, walu, ils n'ont rien inventé. Voilà, voilà. Mais d acu d-qqaren, il y a énormément de contradictions scientifiques le Coran, hein. Il y a énormément de contradictions scientifiques. Donc j'espère ad yas wass, j'espère ad yas wass, justement, ad nehder f annect-ayi, mais f tmeṭṭut, Absolument. F tmeṭṭut, puisque c'est le sujet de la femme, il faut étayer ça. Il faut étayer ça avec des exemples. La pauvre Safia, nɣan-as baba-s, argaz-is, deg yiwen wass, baba-s, argaz-is, gma-s, et puis pour finir, le soir même, le soir même, teɛǧeb-as i nnbi-nsen, le soir même, le soir même, ikcem fell-as. C'est quand même incroyable. C'est de la barbarie. C'est de la barbarie, ça. C'est de la barbarie. Même lɛidda-nni, yeqqar-ak ur tt-yerǧi ara, ur tt-respecti ara. Parce que teɛǧeb-as, parce que teɛǧeb-as, et parce que c'est une captive. Ad nehder fell-as avec des détails, ad d-siliɣ Ṣaleḥ, ad nehder fell-as nekkini pour que les gens la connaissent, teqsiḍt-agi. Mačči d yiwet. Maria Lqebṭiya akked Sirin, mi tt-id-yewwi di cadeau. Mačči d yiwet, exactement, mačči d yiwet, mais les exemples am wigi, justement, zeɛma ad d-ldint wallen f les pratiques-nsen barbares. Les pratiques-nsen barbares, d ayen i s-ɛicen, c'est les razzias, l'esclavage et les captifs. Ils se permettaient tout. Voilà. Tanemmirt a weltma ɣef usiwel-inem. Iɣṣeb-iyi-d aṭas n lweqt. Ar tikkelt nniḍen. Voilà, n'hésite pas ad tessiwleḍ tikkelt nniḍen ma ka bɣa ad d-tiniḍ. Tanemmirt-ik a Lbaz, et bravo, bravo. Merci beaucoup, ǧǧiɣ-am talwit. Allez, au revoir. Au revoir. Voilà, sin tanemmirt i weltma-tneɣ. Yella yiwen daki ad d-iqqar ilaq ad yi-d-tessiliḍ, ad yi-d-tessiliḍ. Da ssiliɣ, iqqar ad tessaliḍ-d kra imdanen, il a raison quelque part, inak llan wigad tessaliḍ-ten-id plusieurs fois, inak ur yi-d-tessaliḍ ara. Ad s-muddeɣ lḥeqq, mi a gma, acu tebɣiḍ? Asmi bdiɣ les lives, aṭas i d-iɛawnen, aṭas i yellan da, aṭas i d-issawalen di tazwara, nessen-iten. On a des affinités, ur ilaq ara ad ɣ-tlumem. Mais taggara-agi ttaṭṭafeɣ-d plus varié. Ilaq ad tfehmem, c'est un live nekk i t-id-ixeddmen weḥd-i, c'est pas, ur tettxelliṣem ara les impôts, hein. Ata ssiwleɣ i gma-tneɣ-agi. Darrew le dernier appel, c'est pas la peine ad tessiwlem. Parce que ɣur-i ciṭ n ccɣel, je suis un peu pressé, ilaq à 20 heures pile, à 20 heures pile, isem-is ad ḥebseɣ live. Azul fell-ak a gma. Nniɣ-ak azul fell-ak. Azul. Ansuf yes-k. Yekkes-ak zzɛaf dayen. Dayen yekkes-ak zzɛaf. Non, fehmeɣ-k-id, ulac uɣilif a gma. Tanemmirt-ik, tanemmirt. Atan wala ɣur-k 7 minutes. Awa, bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ belli c'est courageux de votre part. C'est vraiment bien, le live-agi, je le suis depuis une semaine. Il y avait un ami qui m'a tagué, donc je le suis depuis une semaine. Ayen akk i d-teqqarem d ṣṣeḥ, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ d lekdeb neɣ acu. Aql-aɣ, la Kabylie tinfestée. Tinfestée, tinfestée grave. Donc, aql-aɣ nleḥḥu, ur neẓri wara sani nleḥḥu, justement, aql-aɣ nleḥḥu la rouge. Ilaq ad d-naki, ilaq ad d-naki, akka di live am wigad-agi, wa Rebbi. Ma yella yiwen yesɛa un autre moyen, ad t-id-yefk. Nekkini, je vois pas. Justement, mais axi, ad d-nessebgen iman-nneɣ, axaṭer ur tezmireḍ ara ad tlummeḍ, ur tezmireḍ ara ad tlummeḍ yemma-k, neɣ jida-k, neɣ dayen, Allah ɣaleb. Nutni, imawlan-nneɣ irkell. Wigad-agi nniḍen, atan ayen ikecmen-aɣ-d, leḥkem ɣef tefdent, amek i k-yenna. Exactement. Et pourtant, il a dit. Tanemmirt-ik, bɣiɣ ad k-d-iniɣ. C'est pour témoigner un petit peu ton intérêt, d'ailleurs. Une simple remarque. Ini-d a gma. Ma yella tzemreḍ ad txedmeḍ silencieux pour les notifications et tout, donc, xaṭer tjini live, les ẓriɣ amek xedmeɣ. Smuqleɣ, wallah, ma ilaq ad ẓreɣ wabɛaḍ ay d-yini. Facebook. Après, ma txedmeḍ justement silencieux portable-ik, c'est tout, après, ma yella. Bon, parce que mačči d portable i d-ttasent, ttasent si le PC ma d-tessawaleḍ. Donc, le PC, je peux pas le mettre en silencieux. Un portable, ça va, il est en silencieux. Bon, je vais voir avec quelqu'un qui s'y connaît un peu, ay d-yini. Merci, a Lbaz, tanemmirt. Ǧǧiɣ-ak talwit, qqim di talwit a gma, ar tikkelt nniḍen. Ṣaḥit. Merci. Voilà, wen-nniɣ tanemmirt-nwen irkelli, wigad yellan da, comme d'habitude, ça fait toujours plaisir. Xas ḥbes a gma-tneɣ dayen, suref-iyi, ad ssiwleɣ tikkelt nniḍen. Teẓram ur zemreɣ akk ad ṭṭfeɣ isawalen. Xas ma d agla tsiyam, ben, ur ṭṭifem ara, je peux rien faire de plus. Wen-nniɣ tanemmirt-nwen i d-itebɛen akka tura, ami d tura. Acu ara wen-d-iniɣ? J'espère ad nessiweḍ ar lebɣi, ad nessiweḍ s anda nessaram. Parce que akken i d-yenna gma-tneɣ tura, acu nebɣa ad nexdem? Nexṣer ad t-nettwali zdat wallen-nneɣ. Nekkini, je vois pas d'autre moyen que la sensibilisation. Eh ben, la sensibilisation, rǧiɣ, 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 melmi ad d-banen imdanen akkagi, ad d-hedren imusnawen i yessnen, ad ɣ-d-inin timsal, ikuli tout ça. Ccɣel am akkenni teṭṭef-iten tigdi, ad ten-nettwali même di les marches, neẓra belli ɣran, neẓra belli sɣaren di tesdawiyin et tout ça, ad k-d-hedren s yisem bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, neɣ ad d-hedren s winnat, ad d-hedren, ad kritikin kullec, ad kritikin lḥukuma, ad kritikin la politique, kullec, vive tamaziɣt, vive leqbayel, vive kullec, mais d-iwḍa temsalt-agi bloquin parce que ugaden. Parce que ugaden, alors din i tella tidet. Din i tella tidet. Tura ilaq, il faut percer justement le problème. Ok, il faut crever l'abcès. Un point, c'est tout. Sinon, jamais. Akken tebɣuḍ, xedmen ccɣel am akkenni, keččini am win yesɛan lehlak, yesɛa lkunṣir, akken qqaren akkenni, allez, ad t-id-nini s teqbaylit, parce que mazal nesɛa lɛadat, ur ɛniɣ axxam deg ugenṭeq akkagi, netta ad k-d-ittawi sparadrap, ixeddem ayen isem-is, ad k-ixdem sparadrap, non, les pansements. Non, c'est pas comme ça. Ma tebɣiḍ ad tdawiḍ ayen le mal, il faut le diagnostiquer, ilaq ad tdawiḍ s ṣṣeḥ, ddwawi igerrzen, mačči s ufella kan. Ok, ils sont en train d'occulter le plus important. Nitni, rrebrab, ils sont contre rrebrab. C'est-à-dire les conséquences n unect-agi, ils les condamnent. Mais le mal, lehlak-nni n ṣṣeḥ ur t-ttkundanin ara. Amek keččini, amek ad tekkseḍ keččini lehlak-agi, ma ur s-truḥeḍ ara à la racine? Donc, daymi neqqim akka acḥal akka, 14 leqrun ayagi, neɣ ẓer acḥal ayagi, mazal waɛi s-d-nufi tifrat. Parce que le remède yella, acu kan, ur bɣin ara ad t-sxedmen. Parce que imdanen-agi nesɛa akka en face, eh ben, d wigad ur sɛin ara, akken qqaren akken ṛṛeḥma-nni d-qqaren akken si ṣṣbeḥ ama d tameddit, nini ur tt-sɛin ara deg wulawen-nsen. D wakka i d aproblème. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen irkelli segmi d-tebɛem, ugad i d-itebɛen irkelli. Ad wen-fkeɣ ttiɛad ahat ar azekka ma ngerrez, voilà, ma nella di tezmert. Sinon, ttḥadaret iman-nwen ar tikkelt nniḍen. Tanemmirt-nwen. Donc là, on peut